tang, hong gen a kipan mate minute 1 ding tang la khang kai ciang a. Hau lo kai ve. Pai ciangin a, ama gen khit mang ding hi. In, ei mi, ei pawl i zah tam, mai-ah ka den loh kum 7 bang a ta hi na. Mate. Ya. Ei pawl, ka yinte lakah i om in a, thugen zong Kawlkam bek a kigen in a, i pau a gen zong tawmtawm. A taktak ci leng, ei pianpih pau ci leng, nuam zaw ngel ning ci leng, a dui ciang haksa bang i sak zawk hun nuam thei. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho kammal pen Kawlkam ah i ngah tam zaw ta hi ciangin a, Zokam ah i ngah haksa hi. Nidang in a, 97, 98 khawng in Sia Lian Dal Pangpi ah pai in thugen in a, a thugen a kammal pen Paite pau a hoih kei veve. Ken a bang mitil pipi bang hoih kei hiam ci ka wi phan na hi dek suai lo. I om pihte tawh nak kisai lua, hong influence lua, i pau pen a hoih thei lua hi cih pen a sauvei ciangah kinak tel lo lel. Tun hih teng pan gam kua pial khe leu cin. Sauvei het lo in a, no mahmah phial in i pau mangngilh kha thei lai ding hi lai ve. In tua pen kimawhsak thei lo in, sauvei i pau loh ciangah a tua ci ahi lo hi. In tunin thu tampi hong gen nuam mah napi in i hun tawm in, hun zong, saupi tak i program tampi tak om lai in cin. Nute thu tawmcik hong khukpih nuam ing. Ta giat bang a nei nupi khat. Ate. Ina. Nute ni a kikhawm in a ciah ciangin ta khat a neu lam pawl hi ven cin a pau hi. Thudop hat mahmah. Kum 5, kum 6 gual pawl khat in a tun ciangin a nu kipahtawina pen pa khawng kipia zel le sawm khawng kipia zel in. Tua ni pen a nute uh pen pulpit mai a kitusak ahih ciangin pahtawi kisa lua, pahtawi ngah kisa lo ta ahih ciangin naupang in dong. Nute ni bek om in tate ni ci bang om lo mate. In tun ciang complain pah le. Tua ciang a nun bang dong hiam ci le. Kum khat in ah nute ni khat vei nong bawlsak ua ci. A dang ni khempeuh pen ka tate nute ni hi, ken nisim in inn van bawlsak den kei hi. Note pen kongpi bawl den kei hi ci, gen hi ci. Hi mah hi. Tuni ni khat i hih pen bawm thaw lai lua hi. I inn pan i nute ni nisial a pawi hi dan a lai suan kul se lo a mate. Inn ah i bawlsak den ding, i nute i zahtak ding, i nute i it ding, i nute i pahtawi ding pen tapilte tavuan hi mate. Tapil i hih leh, tanupil i hih leh, i nute i pate i pahtawi ding tavuan hi cin tunin theisak nuam masa ing. Khatvei in ah papi khat in a zi in bang teng sem mawk hiam cih thei zo lo ahih manin ah, inn a tun sial a bang sem mawk na hiam inn ah ci hang thapai hi ci ve. Tano mih nei, tate gel sang kah, tuition kah, sang kha zel in, inn nasep teng a sem a nu pen a gim mahmah ding, a zi pen mate a gim mahmah ding thei lo in ah, sana lo in mate. Bang teng hih mawk na hiam cin complain den kei. Tua ciangin ah nitak khat ciangin ah thu ngen in ah, Topa aw, ka zi in nisial in bang hih mawk hiam cih thei zo lo ka hih manin theih nading pilna hong pia in ci thu ngen. Tua leh Pasian in a thungetna na za mawk in, tua zan zingsang a khanlawh ciang amah pen a zi hi hiau, a zi pen a pasal hi hiau in ah. Mate, a nasep ding nak tam lua, zingsang a pasal hong tho a thawh ma a a nek ding, breakfast ding mate, in niangtui pawlsakna mun a moh bawlsakna mun mah zingsang pai ma a pasal puansilh ding mi bu tai. Nasep khempeuh sem in a man ciang a pasal hong thawh leh ready a za koih, mai nul koihsak in a kisil nading tui a vot leh a lum helsak in a. Tua teng hih sitset in a man khit ciang a, a ta teng sang kha in a. Nitak ciang sang dawn, a dawn kik ma a sun teng a inn teng khempeuh kha in a sep nak tam lua, inn sung kha, inn kua kha, gudawng kha, a vekpi a sem, kuang teng hoih taka, keu teng hoih taka gual. In tua pen ni khat hong sep tak ciang ka lai sai ki mahmah mawk e, ka zi na sep del ciang ta bo pau kei sa mai ve. In amah zong tua zan lum in a zingsang khanlawh kik ciang a, a zan a thungetna kik a Pasian kiangah ka zi sep teng tel lo mahmah ta ing. Hih bang zi hoih khat nong piak lungdam ing. Tun pasal hong piangsak kik in ci. Ci le.